Ministru Agrikultura, Peska, Pekuária no Floresta, Marcos da Cruz, ko'alia ona ho Ministériu Administrasaun Estatál atu reforsa rekursu umanu, liuliu estensionista iha nivel suku, hodi apoiu agrikultór sira iha baze. Ministru Marcos hato'o kestaun ne'e iha serimónia distribuisaun manuál estensaun ba Diretór Servisu Agrikultura iha munisípiu 13, inklui RAEOA, iha salaun MAP, Comoro, Dili, segunda-feira, loron 27 fulan Janeiru tinan 2025. Nia parte hato'o asuntu ne'e liga ho estensionista 350 ne'ebé iha agora, balu idade avansadu, no balu mós kondisaun saúde ne'ebé la permite ona sira hodi hala'o servisu tulun agrikultór sira, oinsá mak bele hasa'e produsaun lokál. No nia parte ko'alia ona ho Ministru Administrasaun Estatál, oinsá mak bele rekruta rekursu umanu, liuliu estensionista sira iha nivel suku no aldeia sira, ajuda agrikultór sira. Estensionista uluk ita rekruta barak, 350 resin. Maibé agora balu idade ona, balu katuas ona, balu mós moras-moras hela. Ne'ebé ita mós ko'alia hela ho Ministru Administrasaun Estatál para haree oinsá mak atu bele reforsa rekursu umanu, liuliu estensionista iha nivel suku, nivel aldeia, atu nune'e bele apoiu ita-nia agrikultór sira, hodi komprende di'ak kona-ba tékniku sira ne'ebé uza hodi aumenta produsaun iha agrikultura, pekuária, peska no floresta. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.